Stay one more night. Don't you know that my love is true? Stay, make things right. You just have to believe in fate. Ini bersama saya Cipel Rival. Sekarang saya ingin menunjukkan model senapan terbaru 2018 model roda elektronik CNC seperti ini unitnya. Ini untuk spek kita awali dari laras, kita udah menggunakan laras baja panjang 65 cm, kode 13, arus 12, menggunakan serobong kode 22 ya. Di ujung laras ini kita sudah siapkan ya di sini ban, jadi ini bisa pakai peredam atau module brake ya. Di sini saya sudah pasang peredam model Basner. Oke, untuk tabung senapan ini sudah menggunakan tabung bocap 500 cc impor Taiwan ya, seperti ini untuk tabung. Untuk manometer di senapan ini sudah tersedia di sebelah kanan badan senapan, jadi kita bisa mengontrol kapasitas anginnya, kita bisa lihat ya. Jadi dari senapan ini lebih efektif ya, lebih safety ya. Untuk maksimalnya 3000 PSI, untuk aman di 2800 PSI. Untuk tarikan senapan ini kita menggunakan tarikan samping atau bisa disebut dengan tarikan segi lebar ya, seperti ini. Di senapan ini sudah tersedia juga cancel kokang. Cancel kokang ini fungsinya apabila kita tidak jadi mau menembak, kita cukup gunakan cancel kokang ini. Untuk menggunakan cancel kokang cukup kita tahan cancel kokangnya, kita lepas pelan-pelan. Ini tidak akan jadi menembak ya. Atau kita gunakan aja kunci trigger. Kunci trigger yang kuningan kecil ini kita dorong-dorong aja ke kiri ke kanan, ini akan otomatis terbuka atau terkunci ya. Oke, untuk chamber dari senapan ini kita sudah menggunakan chamber CNC ya, pembuatan dari mesin CNC, full CNC. Untuk akurasinya 50 sampai 80 meter masih oke. Efektif, grouping rapat. Untuk popor kita sudah menggunakan popor kayu waru ya, setelan titik seperti ini. Di sini kita sudah siapkan double baut, jadi kita bisa atur. Jadi dimana dari postur badan kita ya, enak atau enggaknya kita tinggal atur-atur aja. Untuk pengisian senapan ini sudah tersedia juga, sudah dilengkapi dengan muffler mikro ya, pukul mikro tinggal. Jadi kalau misalnya kita punya tempat pengisiannya, tinggal langsung kita pasang aja. Untuk senapan ini jumlah tembakannya bisa sampai 200 kali tembakan ya. Dimana dari setelan powernya, kalau misalnya ini senapan ini di setelan powernya sudah tersedia juga di belakang chamber ya. Jadi kita bisa atur upgrade power 900 fps up sampai 1200 fps ya. Oke, untuk harga saya bandrol di kisaran harga 5.700.000. Bagi ada yang berminat dengan senapan ini, bisa langsung hubungi saya, CPL Rival. Masih banyak model-model senapan PCP, kaliber 4,5 yang lainnya. Oke, saya tunggu orderannya. Salam.